Pasian mahmah hoihsa ing. Guahzuk dan siamsa ing. I pai hun sung ding tengah khuang phasak in ah, i ciah baih nop ciang guah hong zusak kik in ah, ciah baih thei lo ding khawng a hong koih maw. In ah, na ciah teitei uh le na ci uh nading khang ciah. Cih pahna ahi lo hang maw. Kilau e, kilunghimawh e. Ahih ciangin guah theu mah kingak in a tawp dong mah kiom kha in ah, tuni pen hampha mahmah hang, lungdam hang. Nu nei lai, pa nei laite zong hampha hong eng ung. Pi le pu a nei semsemte hampha hong sa mahmah ung, hong eng mahmah ung. It mahmah unla, zahtak mahmah unla, thu dongdong unla, a zutzut un mekmek le uh cin zong a khial lo ding na hih lam uh tuni in ah, hanthotna khempeuh, lasaknate a kipan thugen lagenna khempeuh ah zong i zaksa hi, zong i zatsa hi, zong i nuntakpihsa hi. Tua ahih manin ah i pu i pite zong tui sitset hing kiuhkeuh, no suak dikdek in ah, a lung uh noptuak mahmah ahih manin ah zong Ciimnuaite Pasian thupha, Pasian in thupha hong pia taktak hi ci-in ah, i mittang tawh hong musak Topa tungah lungdam hang. Topa kammal hong sim nuam kawikawi ing in ah, Siampi Laibu a lian 19, Thuciam Lui sungah Siampi Laibu a lian 19, a neu 32 ah, note samkangte, note samkangte mai-ah na kun ding uh a, putekte maitang zahtakin na Pasian uh na kihta ding uh hi. Keimah in Topa ka hi hi. Hih i Lai Siangtho simna pen putekte bek ci-in, ahi hang i Lai Siangtho pen a kilet toto ahih manin ah kicing lo. Tanu zong, tapa zong, mate, tate cih nading munah tapate bek khawng kici thei cih dan. Ahih manin ah hih tengah pitek zong, putek zong a huam hi. Pite in ah ko pa lo, Pasian kong phawk lo na ci peuhmah kei un. Note samkang, ei Ciimnuai tate pen samkangte mai-ah kun ding cih ciangin ah bia ding cihna hi lo, zahtak ding, it ding, amau tutna mah ah tusak ding, a kilawmsakna a thu dong ding cih dan zong hi lo maw, dong takpi ding, mang takpi ding. In ah tua a teek i pi i pute i, i pu i pite maitang zahtak ding maw, zahtak ngiat ding. Tua ciang na Pasian uh zong kihta ding. Pasian zong kihta ding, i pi i pute zong zahtak ding, it ding, thupisak ding cih Topa in, keimah Topa in kong ci hi. Keimah ngemkhawm niangin kong ci hi lo. Pastor, Pasian nasem khat ka hihna tawh kong sawl hi lo. Ciimnuai upate thu ngaihsun thei luai ciah a vaihawm hi lo. Lai Siangtho in ah hih i gamtat zia ding hong hilh hi ci-in ah a masa in ah hih kammal hong pulak masa ing. Tua ciang, Isaiah kamsang, Isaiah Lai Siangtho a lian 46, a neu 4na ah, dena i sim pen eite a ding hi phadeuh maw? Pi ahi nai lo, pu ahi nai lote nuntakpih dia Pasian hong ciam. Tun khat sim leuleu ni. Isaiah a lian 46, a neu 4na ah, na teek dongun keimah in amah ka hi a, na sam uh a kan hun dongin note kong kem ding hi. Ka hong bawl khin a, ka hong don ding hi. Keimah in hong tawi-in ka hong honkhia ding hi, ci-a Topa kammal a om pen tuni-a i pahtawi piak i pi i pute Topa in a hopihna, a thapiakna, a khamuanna ahi phadeuh tam ci-in ah tua hong sim ing. Khatvei hong sim lai ning. I teek man, i kum tam man, bangmah sem zo nawn lo, zong zo nawn lo, i lungsim bangin ah kipei zialzial zo nawn lo, i kam in semsem napi-in i taw peuhmah ding lo, i khut peuhmah kin lo, i khe peuhmah a ding ding takpi ui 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 cin dingin ah tuphot zazen nih vei thum vei bang kipansa a tuantual mahmah hi ta se lehang, na teek dongun keimah in amah ka hi hi, a ci pen Pasian. Na teek dongun Pasian in Pasian ka hi hi maw? I teek ciang zong Pasian mah na hi lai cih bang i neu, i thahat lai-a hong ompih Pasian, i teek dongah hong ompih Pasian. Na sam uh a kan hun dongin note kong kem ding a, ka hong bawl khin a, ka hong don ding hi. Keimah in hong tawi-in ka hong honkhia ding hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. A masa pen Ciimnuaite in hih bang hun phate i zat theih manin ah hampha lua mahmah hang, met lua mahmah hang. I nute a cillum uh, lungkim lo lua, khasiasak lua, heh lua a i pi i pute bangci dia, a thu i man loh luat ciang ahi zongin ah, i khelbawl luat ciangin ah, thui hong cih a hong cilphih uh pen ei a dingin ah khang kikhom hi ci-in ah i nu i pate, i makaite genna tampi za hang. Tua ahih manin ah bangzah takin hanciam ta leu lawhcing thei lo, bangzah takin pil ta leu nuamsa thei lo, zi hoih mahmah a deih mahmah uh tawh kiteng ta leh nuamsa thei lo cihte a kipan i nu i pate, i pi i pute hehsak, khasiasak, lungsim nasak a i om khak manin ah bang a leh hong thuina uh maw, cilthemno khat hong phih pen ei a dingin ah a lauhuai mahmah hi leh kilawm hi. Tua mah bangin ah i pi i pu, i nu i pate zahtak in ah, it in ah, nek ngai-in ci ding maw, thupi sakin, thu dong in ah i om tak ciangin ah i pi i pute in zong a vek a hong sai la khin tuan lo e. Amau zong na hai lo e, CK Khai Pau le kei hai lo e a cih dan, amau zong na hai tuan sam lo e maw. Nu na duhna ci le, ken tuate duh lo, ken a vun bek duh ci-in, en a takpi sa lailai maw. I nu in a vun duh ci-in ak go leng, en a vun teng, a khe teng, a lu teng, a khadawn teng pia maw, a tawphun teng pia, a guh teng kheuhsak in, i nute in en tua bek duh, a tak a ne thei lo ding sa, a phei khawng a pet thei lo ding sa in, i nute in a duh lo takpi sa in, i nute zong, i pate zong na pil lua in, tua dan a, bangci dia, i dot khempeuh, i kup khempeuh zong amau lungsim khempeuh hong pusuah khin pahpah sam lo in, i dot hang kisum tuan lo. Tua dan a i dot a, i ko a, i zahtak bawl a, i let a, vai khempeuh ah i masak ciang a, a lung uh na kim mahmah e. A lung uh na dam mahmah, hih ka tanu bel pil phadeuh khawng ci e maw. Hong tua cih sese ci-in ah, bang a le, hong nek ngaih phadeuh khawng ci-in ah. Tun i nute khawng in a ne zo lo hi lo lua e, kei bang ka nu, ka sanggamte in ka haksat hun uh a om hang, bangci dia, tua hong nusiat kuan khawng a bangci a duhduh a deihdeih a pia zo hi lel lai ve. In, Ne zo luai amau sum khawng zong, a zat vak zo nawn luai cia a zat nading bau om lo in ki en kikhemkhem. Khemkhem ci hoihsak lo maw. Cih ciang no, tua dan na khem takpi kha dih uh hi maw. I nuten pen nei lua. Ahi hang ei i leisak mate, en hoih het lo napi in tua pen bang a le puan khawng nu en aw hi, sumbu ka pai le maw hoih lo mah, nang ta kilawm lo ding ci, a tam man zong hi vet lo maw. Amau a 10000 a tengteng mana, a khat lam khat lam pana a kipia aw, a kikhak aw, a ki bang ci dia, lungdam kohna a tuamtuam. Hau lua a bizu sunga cian teng pen en sil e. In en tua lam kianga a te dalhdalh a kiman e. Ta thawng pai en a cihte lah hi lo maw, a thak mah cih dan. Tuate khat khawng le nu hi pen nang kilawm lo ding na maw. Hi hi i vot lo ding, khualum ciang bang vot lo ding ci, khuadamte bang lum lo ding khawng ci na. Mut kawmkawm ci mai. Tua dana i cih amau pen ei hong it nai ve. A puan a deih masa, a nik hoih a sa masa zong hi lo. A tu a tate na tua dana khuala i paina peuh amau phawk, zi i pai le zong, aw, hih ka nu tawh kilawm inteh, hih ka pa duhnamte hi, cih khawngah i khual pen i theihsak amau lungkim mahmah in a lawm a gualte tawh tukhawm, hawhkhawm, ciahkhawm, vakkhawm leu tua teng khawng gen in, kei maw ka tua, zi pai peuh le tuang puak tangtang cih khawng maw. In tua mehlim zong hi lo, a sa cih bang tektek zong hi lo, buhcim le ga bek nangawn ka nun duh thei, ka pi in duh thei, ka pa in duh thei cin, a nek ma vua hong tai vangvang in ah hong pia cih khawng pen amau lungdam nai ve. Tua amau i lungdamna, lungkimsakna pen thupha ngah aw, hau aw, pil aw, nuamsa aw, na khangual ban aw, mate, cih sese a, a kam pan hong luang kei phial zong a, tua pen ei a tu a taten a kigai zo lo. I paina peuh ah tua i nu i pate lungkimna thupha hi ei hong zuizui in ah, hong kemkem in ah Pasian in thupha hong pia. Tua pen Pasian in nu le pate pen a zawi a, thupha tampi tak Pasian direct a hong pia thei e. Ho, mawtaw deih maw, ho, inn deih maw, pilna maw, buaih maw, zi maw, pasal maw, tu maw, ta maw, i deih khempeuh Pasian hong pia thei e. Ahi hang, aman nu le pate tungtawnsak sese maw. Nu le pate letmat thusak cih ahi loh hang in, nu le pate lungkimna, lungdamna, angtanna, aw ka tapa aw, pil phadeuh si e le, aw ka tu aw, hong phawk phadeuh si e aw ci amau i lungkimsak mahmahna, i it mahmahna in ah, i nu i pate a ciudam tuamsak, a khanuh sau tuamsak bek tham lo a ei a dingin ah thupha hong piang ahihna zong tuni in ah phawk kik in ah, khatvei thaksuah kik ni ci-in ah Topa min tawh kipulak kik hi. I theih loh, i zak ngei loh zong khat zong om lo. Vietnam gal lai bel i vekpi a i theih hi, i thuak loh hang maw. In ah tua lai-ah galven khit cianga Vietnam gamah haksa lua mahmah in ah, kizawng lua, kiduh lua, kikial lua hi ci. Tua pen nuta khat a pau gal sungah, tua kido kikap teng bel i vekpi a en zong gal zak hi nawn lo a i tuah vive hi ta i cia i theihsa maw. In tua gal sungah a pau si, amau nuta bek cian. In a nu na a pa om nawn lo hang, hih ka tapa peuhmah, ka pattah zawh mateng, ka khuasuah zawh mateng cin thu ngenin a tapa pen sangkah sakin hanciampih in a tapa zong pattah nophuai peuhmah e, tei peuhmah, pil peuhmah in thu chun peuhmah hi tuak ai ve. Tua hi cianga a tapa zong tua dana, a nu i thu lamang. Tua ciang a nun la it lua in ah, nisa khasa guah zu a ham a nel, ut in ut kei in, gim in tawl in ci peuhmah lo, pek khat pek nih a ngah nading ahih nak leh, hih sem leng hih ngah ding, hih ngah leng ka tapa tua ciang tun zo ci a, a tapa bekbek ngaihsutna tawh pen sem tantan, tai tantan, hanciam tantan in a lutang nat zong gen ngam lo, a duh zong ne ngam lo, a deih zong silh ngam lo, a ut banga lum zong ihmut cimtaka, ei zingsang i kiphot zawh bang lo, amah pen ihmut cimtaka zong ihmu ngam lo, ihmu kha leh a sum ngah ding, a nasep kipelh leh a tapa vai ding tampi kipelh ding cih tawh suktai totai in a zon pen Pasian thupha pia in ah hih naingan chia pinya rawtin maw, zah donga Pasian in lamto hi ci. Lamto in ah US gamah va tung in ah pilna sin a US gam zongah zong Pasian thupha pian mi nuai a om peuhmah lo in ah ong pil toto. Mi sang bangci dia pil zaw ong siam zaw to kei a cia maipha ngah toto in ah a sang ong man in ah NASA, tua NASA bel i vekah i zahzak maw, nasep vaipuak lianpi khat, muanpi suanpi khat a nasep bakpi khat hong ngah hi ci. Sum zong ngah, a nasep zong hoih, zong cidam, zong nuamsa, mi thudot, mi zahtak, mi ita om in ah ong gualzo in, aman a nu mangngilh ngei peuhmah lo. Mangngilh ngei peuhmah lo, kha sima, kha cing peuh le kha sum sang peuh le pen a sum dollar 100 pen a nu hi lian, longwah sawk thei lo maw. A kisaphang zong zang lo. Hih pen ka nu a ding cin a nu Vietnam gama om a nu pen khak lai ip tawh tua sum pen khak den. Bang lam, bang lam, bang haksatna lam, a banga le lamkal haksatna tuamtuam om ta le tua peuhmah bel a nu kiang a tun loh, a phamawh, a nu ngah dingah a khuaitan ci mai ni maw. A nu a phawk dan le a zahtak dan le a it dan pen tua a nu a puak pah, a puak pah, a khak pah hi in ah. Ahi zongin ah kum 20 bang nasep zong ong ngah khin. Pil la pil, a nasep la lian, a vaipuak la lian ahih ciangah inn lam ciah ding cih peuhmah pen bel ama dinga baih nawn lo e. Baih nawn lo ahih ciah inn lam ciah zo nawn lo. In a hiang a nu bel na nuamsa mahmah ding, na hausa mahmah ding tua lai-a mate, dutiya kabasit, pathama kabasit lai-a tua zahzah sum ngah ding pen a kikhat mahmah, tun zong dollar 100 hong pia mah ve vua. Bangzah a nuam lai ding ci ve maw. Ina tua lai-a khasima dollar 100 ngah nu pen bel na a sinpi lo ding cih bel telsa hi lele maw, muansa hi napi in. Amah zong lah ciah thei lo, ciah zo lo ahih cianga ni khat ni cianga sikkhau lai khat ama kianga tung. Tung in ah lai a sim leh, na nu'n hong nusia hi. Na nu Topa angah hong ihmutsan ta hi ci a, lai gual khat a kianga tung. Ciah a dip vana khai bang, o, ka neu tunga kipana hong panta, hong makaih, hong muam, hong kai, hih ciang ka tun nadinga gim le tawl thuaka kei hong khuasuah ka nu om nawn lo, si cih peuhmah pen ngaihsun zo keng cin, bangbang vai ciang khempeuh nusia in a khuan ngen in ciah vingveng, vanleng tawh leng vingveng in a Vietnam ah va ciah. Va ciah in a, a inn nu lah na kilamdang tuan khol lo hi tua. Lamdang sa a man pen tua sum tua zahzah kha kaih ciah a inn khawng na laih ding, inn hoihpi sung khat ah a nu na om ding. Tua a nu pen mawtaw khawng mah, cycle khawng mah, zengkhan pisi teng mah tawh mate na om zihziah dinga a man a na lam et hi napi in a, a om na ngeisa tua ma, ama gamdang pai ma a inn a lo dan mah a na kikhel lo a a nu om in na om hileh kilawm, a nu bel na kivui khin, a man a luanglap nawn lo. Ahi hang a nu le amah pen si le sa kizoppih, amau nu ta bek ahih cianga, aw ka nu a si thei dia tuat lo, a damdam ding mah ngaihsun, ama buai le manlah teng tawh a nu kiang ciah man lo in a, a nu a sih petpet ciah om thei nawn lo, a ciah ciang a nu luang zong mukha nawn lo in a, tua le a inn mai-ah mawtaw hoih mahmah khat tawh hong ciah kheu in ah, a tuah tak cianga a inn teng lah ap kei, pangpan kai kei, vui kai kei a om pen, a et ciang nu ci, a nu a mitkha mu, a neu lai khawng a mitkha luai kei in ah ngaihsun kei in a khitui lam in a nu kawi nuam maw, a nu hopih nuam, a nu aw zong za nuam. Ahi hang a nu bel om nawn lo ahih ciang, aw, ka nu pen tawh kei leitungah a kimu nawn lo ding hi ta, sawt peka kei hanciamte ta na ciah tantan lo ing a, ken hih danah a si ding sa lo ci-in ah, a lungneu mahmah e maw, a khasiat suak mahmah. Amah bel tua tangthu dang i gengente dana a piat kei, a gilo kei a, a nu thusim lo a, a nu mangngilh kei cih zong hi lo. Ahi hang tua tengah a inn mai-ah a cihna ding thei loin kileh in dingin tu zelin a omdan ding thei lo a om laitakah a veng pana papi khat hong pusuak in ah, nang bang vai nei na hiam ci. Kei hih tengah a om, a min gen Tuai tapa hing ci a gen. Aw hi maw ci-in ah, na nun vaikhak khat hong nei ei ci-in ah, tua a vaikhak pen bang ahia ci-in a dot leh na khawl lo ci a inn sung va tum vingveng in ah, puan tawh a kitun khat hong tawikhia hi ci. Hong tawikhia in ah, bang ai tam ka nun, kei bang hong nusiat ai tam ci, ngaklah lua, lawp lua, lungdam lua, excite lua maw. In ah tua a hawi khat cia sut vat in ah, tua a puansia a phel le pen a sungah khasima dollar 100 a khak teng, mal khat zong zang lo, pek khat zong zang lo a, tua khempeuh pen na om venvan hi. Ka laisai bang cia hi sum teng ka nun pek khat zong zang lo a, hih banga bang cia hi a sum teng koi ahia, bang ahia ka nu hai maw le ka nun bang hi ama zat dia ka khak hi lo maw, bang ne ahia, amah bang zatui tawh kibawl a bang ci om ahia ci. Tua tengah amah kia kiho kei, awng kei. A cih a lawh nang thei lo, a ci mul tho in ah na sa lua e. Tua a muh masiah bel amah bel kiheh nem zo lua e, a nu sih khawng zong maw. Ka nu bel a sih hang ken vak ding, tah ding, ka nu, ka piak ding, ka it ding, ka hih ding khempeuh ka nu tungah tavuan ci peuhmah lel ing ei ci dan khat amah le mah kituate kingaihsun ahih ciang amah bel bang a le khasiat luat, dah luat dinga zong tuat lo in ah, ka nu bel bang bai zong a kum a ni cing ahih cianga ken bel bang bai zong in ah hih ciang ka tun hang ka nu nek lo a ken a ne lo cih dana amah le mah lungmuang kiheh nem a, a ci a hang tua sumte a muh ciang a ci mul tho, a lu bem cia pha cihna a lawh nading thei lo in ah lungkham lua in ah tua le a hawi khat le a san le laidal khat tua kawm pan hong kia hi ci. Lai gual thum khawng ki-at in ah, ka ta aw, hong ngai lua mahmah, hong it lua mahmah ing, nisim in ah ka ta nang hong ngaihsunsun kha ing. Inn mai-ah motorcycle ahi zong, mawtaw ahi zong, tongbeng ahi zong, a ging khat, mi husa khat za leng, ka ta hong tung ta, ka ta hong ciah ta, ka ta tawh kimu kha ding hi ta ci a kei kongkhak a dak khia den kum tampi nang lah hong ciah thei lo. Kei ka sum zat nading om lopi. Sum zat nading kei zong vak ngei lo, puan hoih nik hoih ka silh ding zong mi mai-ah, mi lakah a kihel zo lah hi lo a, an limtui lim ne ning hi sum teng zang a, an limtui lim ne ning ci leng zong ka an kam zong tua zahpi a, a ne zo lah hi nawn lo a, hih sum teng ka zat nang om lo. Tua ahih manin ah ka ta aw, nang zong ni khat ni teitei ciangin damlohna khat, phatmawhna khat, tuahsiatna khat na neih a leh nang i na a bang a le cihmawh dong hu dingin ah hih nang a ding kholsak ing ci. Tua teng a muh cianga kuama khem zawh loh, hehnep zawh lo a, tua a tapa mipilpa, milianpa, mihaupa pen tua tengah a nu itna telsan maw, a nu deihsak, a nu ngaihna, i nute i paten i kamtung siam bek hong lamen hi lo. I piak i bah mehlim khat i huansak, khatvei a zun i buaksak ciang, khatvei a nik a puan i sawpsak ciang, nu hong tung pa pai ngei cih khawng ciang tawh i nute zong a lungkim khin hi lo. A lungtang sung vuah ei hong it a, ei tawh tukhawm nuam, ei tawh an nekhawm nuam, ei tawh vakkhawm nuam, ei tawh thu ngenkhawm nuam, ei tawh biakinn ah paikhawm nuam, ei tawh a lawm a gualte lakah zong a kihel nuam i nute hong ngai mahmah i pate ahih lam tuni-in ah taten hih mipilpa mah bangin ah pilna siamna khanglo ta, hauhna liatna khanglo ta ahih manin hihte i mangngilh khak ding lunghimawh ka hih manin ah, tua tangthu pen thupi sa in ah hong gen hing. Tua ahih manin ah, Nu Ciang Suan Mang a sanggampa a U Tuang in ah laibu no khat bawl in ah, tua pen nuntakna a manphasak thu laigilte ci. Tuni bel keimah a zehphi hi leuleu ing ei. In ka lawmte zong hun tomsak ding, i pu i pite pen kum tam ta sawt tu zo lo ding in ah, a zun hong suak ding, hong gim ding ci in ah, minute 5 bek zang ning ka ci hi napi in khat le nih hong sim pak lai ning maw. In ah thu laigilte ci a, a suah sungah thupi sa ing zong, gen mun peuhmah ing zong, theihak kisa lua mahmah, zekkai kisa lua mahmah in ah hih lai pen, hih sang thei baih zaw lai leng ka nu dam lai-in, ka pa dam lai-in hih thu thei man leng ci a, na ka sak mahmah ahih manin ah, a teek khinta na nu tawh khuasung na vak ciangin, a pai kawmin nik khat, puan khat, khedap khat, na khat peuhpeuh a et giaugiau laitakin, nu aw, hoih na sak leh leileng ai ve na cih ciangin, phamawh kei e, deih kei ing, zong kilawm nawn kei ning hong cih hangin, um kei in, hoihsa leh deih ahih manin a en en hi a, na leisak zawh nak leh leisak lel lecin nuam cihtakin nuam mahmah ding hi ci. Cih ciangin ah pel lo a leisak ding, pel lo a nik le puan vakpih a leisak pah ding cih zong ahi lo. Taihsai a i nuten pen tua deih ing, tua hong leisak vo hong ci lanlan lo ding, i paten hong tua cih vo ci hong lanlan lo ding ahih manin, ei lam panin ah a laih thei ni, ngaihsutsak ni ci. A gen khempeuh um pahpah kei ni cihna maw. Tua ciang amah tawh khuasung na vak khak sunsun ciangin, nu aw, na gil a kial hiam, bang lo khat i ne diam na cih ciangin, e, phamawh kei ei, gilkial kei ei, hong cih hangin um kei in, ama nek theih khat peuhpeuh nekpih veve in, a gil a kial loh hangin nang tawh a kikholh nop manin na nekpih bangbang ne zo veve dinga lungkim mahmah ding hi cih khawng maw. Nute pate zong ahi pici ci vo. Tua ciang khuasung vak vak nading a om ciangin, cycle ahih kei leh mawtaw tawh kong khapak dia na cih ciangin, phamawh kei, ka paipaina hi ei, tung lah kei ning ei, hong ci pian nong ai ve maw. In a lem bangbangin ah khazaw in, amah na nuam mahmah dinga, a lawm le gual lak nangawnah ka taten hong khual mahmah hi ci-in kipak angtangin a paipaina ah maingal tuam kisa uh hi. Telephone tawh na kiho uh ciangin na man lah leh tua zah ci phot leng ai ve hong ci ding uh maw. Hong cih khiankhian ciangin ah, aw le ci phot mah ni ei leh, cia phone khe buatbuat pah kei in, gen nop le vaikhak nop thu khat a nei tawntung na nu le pa ahih lam mangngilh kei in. Ei manlah bekbek ultungsak lo-in ah, nu le pate gen nop a neih, koh nop a neihte zong i ngaihsak ding maw, phone i hopih zel ding, i tutpih zel ding cih khawng. Ciang pilsinna le nuntak zong dingin va pai in ci-in na nu le na pate in hong tawsawn uh ciangin amau lunggulhna hong gensa kha kei in. Amau utna taktak ahih leh tute tate tawh kikhawl liailiai den ding cih thu ahi hi. Tate pil ding, khantoh ding, mainawt ding deih luat manin lungleng khuangaihna thuak ding nangawn kihta zo loin hong sawlkhia uh hi zaw. Hong ngai kei si, hih banga hong sawl tantan cih khawng maw, i cih khak peuhmah le khial ding i hihna. Na zin na vakna pan bang hong puak ding ka hia, na deih a om hia na cih ciangin bangmah kisam kei ing hong cih hangin um kei in. Soklek tang maw, soklek na theuna thu chin bek ahi zongin bang lo khat puak veve in, aman na lam en gige veve ahihna mangngilh kha kei in. Thu le la khat peuhpeuh a om ciangin ken bangmah thei nawn keng e, no cih bangbang hi hen hong cih leh, aw leh ci-a no cih lanlan pah ding hi tuan lo hi. Amau theih loh hi loin tute tate hong bulphuh nop man bek hi a, a lungsim tawng taktakah lunggulhna khat nei khinkhian uh hi. Cih pen tuni-in ah tel lehang zekai nai lo hi hang. Nat le sat a thuak uh ciangin hoih i ngei, lem i ngei, dam lel ni ngei hong cih uh ciangin um pah kei in. Cina luna bek hi loin a lungleng peuh na hi zaw thei ahih manin na hih theih zahin ompih delh maw, delh in hawh cih khawng maw. Nute pate uap ding, lupmun tung ngakin a om laitakin a gamla om tu le tate kiangah kuamah nong delh kei un, nuamtuam sam ing hong cih ciangin um pah kei in. Na lungkham ding le na buai luat ding a deih loh man bek hi a, hi thei le a gei-ah na om ding ut mahmah ahih lam phawk gige in. Nu le pa gei-ah na om ciang a gensa thute hong gen kikkik ciangin nong gen khin ve, cimtak kei ta hang ei, lot ngah kei ta hang ei ci kha kei in. Thei nai kei teh cihna hi lo a, a gei-ah na om ding a ut luat manin hong hopihpih nuam hi zaw hi. Ci a i sim ding tampi tak om ta se mah leh tua teng zui leng zong manpha sa mahmah ta ing. Tua ahih manin nute pate zong, pite pute zong, teek ing guai ing, bangmah hih zo nawn keng ci lo in ah, Kaleb in ah kum 85 a cin in ah, kei kum 40 ka phakin Kanaan gamah thukan in ah beh khat panin khat ta, beh 12, 12 Kanaan gamah ka pai lai-un, Mosi in hong sawl a thukan a ka pai lai-in ka thahat ngei bangin tu-in kum 85 ka phak ciangin zong hat lai ing ci-in Pasian upna tawh pulakin hih i galte Anak a kici gal maw, Anakte gol tuak dan pen Goliath dan vive hi tuak ai ve maw. A gol ban vua hat lai tam lai, hih mite a omna mun le mate va sim in ah va luah dingin ah kei vaipuak hong suan in ci-in ah a na pulak a, gam tampi la in ah Pasian min thangsakin a beh a phung a u a nau a khua a tui a dingin ah vai tampi a na hawm mah bangin ah Topan vai a hawm zo lai dingin ah thupha hong pia thei hi cih Topa tungah upna lametna tawh kalsuan ding hi hang. Naomi a kici pen teek mahmah in a pasal sih bekbek a a khitui luan kang nai lo a, a tapa si kang nai lo a, si leuleu a, a tate innkuan khat sung panin pasal thum in nusia a meigong dah lungleng a a om Naomi teek khimkhiam pen a gam a lei zuan in ah a monu Ruth pat tahtah in teci a up Pasian nungta hi. A up Pasian in a dinmun uh lumlet thei hi. Tua a haksatna, a meigonna uh, a gentheihna, a zawn a ngauna khempeuh pan Pasian in vaithak khawmsak thei hi cih upna tawh a monu khut len kawmin a gam a lei zuan kheukheu in vai tampi hawmin Jesu pian nading gui le zamin a na pian mah bangin tuni-in ah kong it pite pute zong Topa in na lian tampi na tu na ta na pawlpi ta dingun a sem zo dingin ah hong lamen lai dingin ah lamen hang. Tua mah bangin no zong kipiakhia un. Tuni Pu Pau, Sawm Paute hong piakkhiatna bekbek zong pen ko a din gin ngaih mahmah in ah i pi i pute kong pahtawi ding uh, kong gawh ding uh, kong lup ding uh sangsiak in ah nomau mah in hih banga lim hoih lim pha nong lah teuh, na cit gamtatnate uh ko na mangngilh lo ding hi ung. Na thusiamnate uh Pasian na itna hang un ah na tangthute uh na sutsut ding hi ung. Tuni-in ah Pasian it hi cih ciang bek, bangci bangin nungta hi cih tawh ko na tangthute uh na sutsut, na simsim, na khekhapte uh hong zuizui ding ka hih manun, nute pate aw, Topa in i teek dongin hong kem, hong bawl khin ahih man hong nusia lo ding a, thupha tampi hong pia ding hi. Thupha nak, thupha bungte a zahtak siam ding, i sumpiak an kam khat kam nih, 1000 2000, 100,000 200,000 i piak tawh nuvak pavak khinin kituat pah kei ni. I nu i paten ei hong it ngiat, hong lawng nuam, a kiangah hong koih nuam in ah eimah hong ngaih pen i hih lam zong tuni a thakin phawk ni. Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen.